John K. Ngaihte apan Nam Kipumkhatna chih thupi a zangin na ngaikhe ding. Na, tuni a i houlimna ding uh Nam Kipumkhatna chih ahi. Hiaibang houlimna ding hun lem hon bawlsak All India Radio Churachandpur a thuneitute tungah lungdamin kipahthu ka gen hi. Hiai houlimna ngaikhetute tengteng na vek un Nam Kipumkhatna chibai hon bukin zahtakna salam kon pia hi. Nam Kipumkhatna i chih in a huamkhak zaw mahmah dingin a gintakhuai hi. India zalen gamah i teng a, India gamin kum tampi tak England kumpinu lalgam vaihawmna nuai a omin, zalenna sualtu tampite'n India nampa chia thei a om Mahatma Gandhi makaihin India gam zalenna dingin ahimsa, non-violence thupi a nen zalenna ana sual uhi. Kum 1947 August ni 15 niin India gamin England kumpinu vaihawm khumna apan suahtakna i na ngah ta hi. Indian suahtakna a ngah tungin India gam sungah princely state tampi tak om ahihmanin huaite tengteng gawmkhawm a India gam vaihawmna khat nuai a kaihkhawm ding chih interim government apan India gam Republic January 26 kum 1950 ahih tanpha leh a nung nangawnin gamsung vaihawmtute adingin napi greater suak hi. Hiai princely state tuamtuamte gawmkhawm a vaihawm theihna dingin nam kipumkhatna poimoh petmah hi. Indian zalenna muh tungin gambing tuamtuam a nam lian deuhdeuhte pau dungzuiin state te bawlkhiakin hong om a. State bangzah hiam leh Union Territory bangzah hiam a khenzak a omin Indian Union vaihawmna khat nuai a etkolin i om uhi. Sovereign country, suakta gam, mahni kivaihawm i hih tak manin India nam kipumkhatna vengbittu dingin Army, Air Force leh Navy a maktaduai a sim bawlkhia in paramilitary force tampi petmah bawlkhiakin om uhi. Tuate banah state tuamtuam leh Union Territory te'n amau a ding state police te dinkhia in gamsung venbitna na sem uhi. Hiaite tengteng bangziak a poimoh ahia i chih leh nam kipumkhatna venbit a poimoh ziak ahi. Huchibang a nam kipumkhatna venbit a om laiin North East India gam mun tuamtuam leh Jammu and Kashmir ah, Kashmir gam ah separatist group tampi bawlkhiak a omin, tuabang pawl kibawlte'n galvan lauhuai taktakte tawiin India kumpi kiangah kiphinna bawlin zalenna sual uhi. Tuabang a kibawl gamnuai mite ziakin India gam nam kipumkhatna nakpi taka buaisak a omin, phualpi kumpi adingin huchibang pawl kibawlte toh lemna bawl a gam galmuang leh nam kipumkhat bawlkhiak thil poimoh leh kul petmah suak hi. Tulel a phualpi kumpi kivaihawmna a vaihawmna lenlel National Democratic Alliance, NDA in huchibang a deih leh lunggulh nei a India kumpi a kiphinna neite sik khat thu a kilemna bawlpih utin naktakin panla lellel a, Naga gamnuai mite leh Bodo gamnuai mite, Assam gam a gamnuai mite, Tripura leh Manipur a gamnuai mite toh kihouna a neih pen tamtak zou ta ua, bangzah hiam a sam lai leng om hi. Huchibang phualpi vaihawmtute'n lunggel ana neih tengteng uh nam kipumkhatna leh gam khantouhna ding ngaihsutna thuk taka pan ahihmanin bangzah ta nam kipumkhatna poimoh hi hiam? Nam kipumkhatna louin khantouh machalna om theilou hi. Banah gamsung kivaipuakna leng kipumkhatna louin nasep haksa in nawngkaisak mahmah hi. India gam pumpiin nam kipumkhatna a poimoh mahmah bangin nam neu nounou te'n leng eimah nam ke chiat ah nam kipumkhatna i poimoh hi. Nam khat pau khat zangkhawmte lak nangawn ah nam kipumkhatna zuakhak mahmah mawk hi. Nam kipumkhatna hon dal thei tampi omte lakah mahni ngaihdan kia diksakna leh midangte ngaihdan pompih theihlouhna pen a factor lian mahmah khat ahi hi. Tulai in electronic media hat mahmah, Facebook, WhatsApp chihte ah mi khat peuh in mahni ngaihdan zalen taka genkhiak theih ahihmanin mahni ego chiat toh kihing midangte bangmah lou a ngaihna a letluat ziakin i nam sungah kituahna sangin kituahlouhna in vaihawm zaw a bang ta mai a, lungzinhuai mahmah hi. Mi nautang common man leh heutu leng kibang vek a thunei tuam lou bang zen a i zalenna uh i zat chiat ziak un i nam kipumkhatna uh dengdel gawp hilou hiam chi in om hi. Nam lian hi'n nam neu hitaleh suahtakna leh zalenna deilou kuamah i om kei uh. Huai suahtakna leh zalenna ngah theihna dingin pangkhawm a thukhat sat a khat leh khat kituah i om theih mateng i nam kipumkhatna taktak om theilou ding hi. Huaiziakin mimal chihin i mihinpih, i nampih, i chipihte toh lungkituak a thukhat satin hinkhawm sawmin nam kipumkhatna delhin i kim leh kiang a teng namdangte toh kituak deldel a hinkhawm sawm chiat ni hang. Huai hileh i nam i gam, gam hampha leh zalen suak ding a midangte dia lamhilhtu i suak ding hi. Nam kipumkhatna in masawnin khangtou semsem hen. Ka kipak.